Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang. Kita berjumpa lagi di pelatihan daring pertanian urban Xiaomi Biotrop. Hari ini adalah sesi pertemuan ke-7, sesi kedua dari materi teknik aquaculture. Untuk sesi kedua ini narasumber kita adalah masih tetap Ibu Sheila Marlinda. Beliau adalah laboratorium asisten dari Xiaomi Biotrop. Hari ini Ibu Sheila akan membawakan materi mengenai larva. Baik, untuk itu kita mulai saja sesi ini. Dipersilakan kepada Ibu Sheila Marlinda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang semuanya Bapak dan Ibu. Itu. Bentar. Udah. Oke. Jadi kita melanjutkan materi yang sebelumnya. Itu kan kemarin waktu itu kita membahas soal secara umum tentang aquaculture, terus tentang proses siklus hidup ikan baik dari induk sampai menghasilkan benih yang siap jual. Nah, dalam kesempatan kali ini saya akan menyampaikan sedikit yang saya pahami tentang larva. Jadi kemarin kita sudah membahas soal indukannya. Jadi induk yang matang gonad seperti apa, induk yang siap untuk dikawinkan itu seperti apa. Nah, kemudian induk yang siap dikawinkan atau siap mengalami proses pemijahan tentu akan menghasilkan telur tentunya ya. Telur tersebut yang nantinya akan ditetaskan kemudian menjadi larva. Jadi larva ini definisinya adalah anak ikan yang berukuran sangat kecil dan belum memiliki bentuk morfologi yang definitif. Yang definitif itu maksudnya seperti yang sama seperti induknya. Nah, larva ini dalam proses akan mengalami proses perkembangan menuju yang definitif. Jadi dari yang belum terbentuk sempurna secara morfologinya akan mengalami proses perkembangan menuju yang lebih perkembangannya yang lebih definitif seperti itu. Nah, beberapa organ dan fungsi organ yang mengalami perkembangan semasa larva antara lain ada morfologinya. Jadi dari sirip, pigmentasi tubuh, mulutnya, anusnya, sama pigmentasi mata. Terus kalau untuk anatominya ada saluran pencernaannya, hati, pankreas, jantung, gelembung renang, dan insang. Terus kalau dari fisiologinya enzim pencernaan sama darah. Kemudian tingkah laku. Jadi larva juga mengalami proses perkembangan dari tingkah lakunya. Dan bagaimana cara dia bergerak berenangnya, pemangsaan terhadap suatu pakan, respon terhadap cahaya dan gangguan. Gitu. Di mana yang kita ketahui bahwa stadia larva merupakan stadia yang paling kritis dari siklus hidup ikan. Jadi pada umumnya dari fase atau siklus hidup ikan yang paling banyak mengalami kematian yaitu pada fase larva ini, karena itu tadi kita dalam proses pemeliharaannya, karena efek dari yang tadi morfologi yang belum definitif, terus dia mengalami proses perkembangan, jadi lebih rentan terhadap yang namanya suhu lingkungan seperti itu. Dan dia dari fisiologis juga belum mendapatkan sistem pencernaan yang sempurna. Jadi oleh karena itu stadia larva inilah stadia yang paling kritis dari siklus hidup ikan. Nah, baik. Jadi mana ya? Sorry. Nah, dari mana sih sumber energi larva itu? Jadi gini, sama seperti manusia pada stadia bayi. Jadi pada saat
pada saat telah menetas, telur telah menetas kan menghasilkan larva. Nah, larva itu akan membawa yang namanya cadangan makanan. Nah, cadangan makanannya itu yang biasanya disebut kuning telur atau yolk. Nah, jadi sumber energi bagi larva itu ada dua, ada yang endogenous feeding yang berasal dari dalamnya sama yang berasal dari pakan luar, exogenous feeding. Yang tadi endogenous feeding itu yang tadi saya jelaskan bahwa itu yang kuning telur yang dibawa dari proses tadi yang sebelumnya. Jadi kuning telur itu ada yang besar, ada yang sedang, sama yang kecil. Bisa dilihat di layar contoh-contoh ikan yang memiliki kuning telur yang besar, sedang, sama kecil. Nah, ketika pakannya sudah habis atau cadangan makanan yang dari stadia sebelumnya sudah habis, dia akan mendapatkan pakan berupa exogenous feeding atau pakan dari luar. Nah, inilah yang disebut dengan pakan alami. Pakan alami itu yang mungkin Bapak Ibu bisa dapatkan seperti rotifer, cacing, chlorella, seperti itu. Jadi yang spirulina. Nah, itu merupakan salah satu contoh dari pakan alami yang dapat diberikan oleh ke larva. Pakan alami ini keuntungan atau kelebihan dari pakan alami itu adalah dia memiliki atau mengandung enzim pencernaan yang berperan enzim pencernaan di mana akan mengalami di mana si enzim tersebut membantu dalam proses perkembangan saluran pencernaan dari si ikan gitu. Jadi kan karena proses perkembangan si saluran pencernaannya itu belum sempurna, makanya kita diberikan pakan alami di mana pakan alami ini yang membantu dalam proses perkembangan si saluran pencernaannya. Nah, jadi tadi kan saya sudah jelaskan bahwa pemberian pakan itu ada yang endogenous sama ada yang exogenous. Jadi kalau endogenous itu berasal dari kuning telur. Jadi kuning telur itu bisa bertahan 2-3 hari. Gitu. Nah, ketika 2 hari sampai 3 hari itu sudah habis, kita berikan pakan dari luar. Nah, pakan dari luar ini dapat dilihat dari di layar bahwa pertama kita akan memberikan yang namanya fitoplankton. Jadi contoh dari fitoplankton itu salah satunya chlorella. Bisa juga spirulina gitu. Jadi pada hari pertama sampai hari yang dapat tertera di layar itu kita berikan chlorella, kemudian kita tambah yang zooplanktonnya. Zooplanktonnya yaitu rotifer. Jadi hari ke-1 sampai hari ke-9 kita berikan juga rotifer. Nah, ketika ukuran bukaan mulut si larva sudah bisa sudah mengalami perkembangan, yaitu sudah mulai membesar dari yang sebelumnya, kita akan berikan pakan alami dalam bentuk artemia. Ini biasanya pada hari ke-7. Itu. Kemudian ketika sudah mengalami perkembangan yang lebih baik lagi, itu bilang lebih besar lagi, itu pada hari ke-12 kita akan memberikan dapnia. Dan cacing sutra pada hari ke-16. Itu. Nah, di mana kenapa kita bikin gambar pada hari ke-7 itu ada chlorella, rotifer, artemia, itu bertujuan agar si larva ikan tersebut mengalami yang namanya proses weaning atau proses pembelajaran di mana kita memindahkan dari endogenous feeding ke exogenous feeding gitu. Jadi biar si larva tersebut tidak kaget. Jadi kayak pemberian pakannya itu secara bertahap. Itu yang dinamakan dengan weaning. Dan satu hal yang harus diketahui bahwa sama halnya seperti anak bayi pada manusia, itu kalau anak bayi kan kita memberikan makan tuh 2 jam sekali. Nah, ikan juga seperti itu. Pada stadia larva ini, pemberian pakannya itu harus lebih sering. Jadi 2 jam sekali kita harus berikan pakannya. Kalau tidak, atau kalau misalnya kita terlewat 2 jam sekali, itu stadia tersebut ikan-ikan tersebut akan mengalami yang namanya point of no return atau PNR.
di mana suatu kondisi kerusakan fisiologis yang tidak bisa disembuhkan atau dipulihkan sekalipun larva sudah bisa makan. Jadi biasanya larva-larva yang kekurangan makanan yang tidak pas timingnya saat pemberian pakan itu akan mengalami proses pembengkokan tulang. Nah, kalau sudah bengkok tulangnya si larva tersebut atau larva tersebut tidak istilahnya tidak simetris, tulang-tulangnya atau bentuk tubuhnya itu biasanya biasanya itu pasti efek dari yang namanya tidak diberikan makan secara rutin atau PNR. Jadi kalau misalnya sudah seperti itu, dia tidak bisa lagi kembali seperti ikan-ikan pada umumnya, walaupun kita sudah memberikan pakannya gitu. Jadi biasanya cacat si larva tersebut. Oke, kita lanjut. Bentar. Nah, jadi oke. Nah, di mana tadi setelah saya jelaskan sebelumnya kalau larva ini merupakan kegiatan yang paling menentukan keberhasilan dari suatu pembenihan ikan. Jadi semakin rentan atau semakin tinggi tingkat kematiannya itu maka akan berdampak juga dengan semakin kita tahu berapa keberhasilan dalam suatu pembenihan gitu. Jadi kalau ingin menghasilkan benih yang baik, benih yang siap ditebar dari segi dan siap bebas dari terhadap penyakit, tangguh terhadap lingkungannya, itu dihasilkan dari yang namanya proses larva. Faktor yang menyebabkan pemeliharaan larva sulit itu biasa tadi yang saya jelaskan bahwa tubuh larva kecil, buka ambur larva kecil gitu. Terus untuk menghasilkan larva itu ada kegiatan pemeliharaan larva di mana terdiri dari persiapan wadah, penebaran larva, pemberian pakan, sama pengelolaan airnya. Jadi biasanya kita kalau yang namanya untuk proses budidaya pemeliharaan larva itu kita akan berikan timeline seperti yang ada tertera di layar, di mana pada proses hari 1, kedua kita akan melakukan proses yang namanya persiapan wadah, baik itu pengeringan, perbaikan, desinfektan, pengisian air. Setelah semuanya itu dilakukan, baru hari ketiga kita akan melakukan namanya penebaran larva. Penebaran larva ini dibarengi dengan yang namanya pemberian pakan, pengelolaan airnya, penanggulangan hama dan penyakit, terus pemantauan larva itu sendiri dari pertumbuhannya, populasinya, sampai kondisinya di mana. Untuk pemberian pakan, pengelolaan hama, penanggulangan hama dan penyakit itu selalu kita lakukan hingga hari di mana kita siap panen untuk panen larva. Nah, jika kita ingin memelihara larva, tentu kita akan kita barengi dengan yang namanya kultur pakan alami. Nah, contoh dari pakan alami itu ada 2, ada fitoplankton sama zooplankton. Fitoplankton itu yang chlorella, scleronema, spirulina, seperti itu. Nah, kalau zooplankton itu sendiri ada rotifer, Involusia, Dapnia, Moina, Artemia. Dan kalau bentos seperti cacing, lubricus, seperti itu. Nah, adapun keuntungan pakan alami dibandingkan dengan pakan buatan, yaitu pakan alami ini berukuran kecil, jadi lebih mudah dimanfaatkan oleh si larva. Terus yang kedua, hidup dan bergerak. Karena kalau misalnya dia bergerak atau hidup, itu lebih bisa dimangsa oleh si larva itu sendiri gitu. Berwarna dan menarik, itu biasanya warnanya lebih menarik seperti merah, orange, atau hijau. Sedangkan kelemahan pakan alami dibandingkan pakan buatan, pengadaan harus melalui kultur atau sulit, harus tepat waktu, tepat jumlah, tepat mutu ketika dibutuhkan larva atau benih. Jadi ini proses penumbuhan pakan alami.
di mana pupuk organik itu untuk menghasilkan bakteri dan unsur hara. Nah, fitoplankton itu untuk menghasilkan fitoplankton, di mana fitoplankton akan dimakan oleh zooplankton. Nah, zooplankton ini nanti juga akan dimakan oleh larva atau benih. Jadi siklusnya seperti itu. Nah, selanjutnya setelah kita panen larva, kita akan melakukan proses atau melalui tahap proses yang namanya pemeliharaan benih. Nah, pemeliharaan benih ini, benih itu sendiri adalah anak ikan yang berukuran kecil dan sudah memiliki bentuk morfologi yang definitif. Berarti dia sudah terdefinitif atau sama dengan indukannya gitu. Jadi dia sudah mengalami proses perkembangan dari segi fisiologisnya, dari segi morfologinya seperti itu. Nah, adapun untuk pemeliharaan benih diawali lagi dengan yang namanya persiapan wadah. Persiapan wadah seperti tadi ya, pengeringan, terus setting aerasinya gitu. Terus kemudian kita lakukan penebaran benih. Nah, benih yang ingin ditebar itu harus yang benih yang sehat, bebas terhadap bakteri, terhadap virus seperti itu. Harus yang tahan terhadap lingkungan. Kemudian setelah benih ditebar, kita akan melakukan proses yang namanya pemberian pakan. Pakan yang tadi yang saya jelaskan itu pakan alami. Zooplankton sama fitoplankton. Terus kemudian sembari kita memberikan pakan, kita juga harus mengelola kualitas airnya gitu, dan pemberantasan hama dan penyakit, serta pemantauan pertumbuhan populasi, dan nanti dilanjutkan dengan terakhir adalah pemanenan. Ini seperti sama ya tadi saya jelaskan. Jadi kalau untuk pemberantasan hama dan penyakit untuk benih, biasanya pencegahannya itu kita berikan garam, antibiotik atau fitofarmaka. Fitofarmaka itu adalah obat-obatan yang berasal dari tumbuhan. Jadi bisa kunyit, gitu, bawang putih, atau pelepah daun pisang seperti itu. Terus daun ketapang, gitu. Nah, kalau untuk setelah kita cegah namun juga mengalami yang namanya penyakit, kita obati. Jadi pengobatan itu bisa dari seperti sama, seperti garam, antibiotik, fitofarmaka. Terus pemantauan pertumbuhan dan populasi. Jadi kita bisa melihat nih si benih tersebut berhasil atau tidak kita pelihara. Itu dari tingkah laku benih, dari pengawasan tubuh, atau kita biasanya sampling panjang si benih atau berat sama si benih gitu. Terus kemudian dilanjut dengan yang namanya pemanenan. Nah, pemanenan itu kita lihat estimasi jumlah panen. Apakah kelangsungan hidup si benih yang kita pelihara itu tinggi atau tidak? Biasanya yang namanya pemeliharaan benih kita katakan sukses itu jika 80-90% dari yang namanya tebar. Jadi di bawah 80% itu biasanya mengalami sedikit kegagalan yang namanya proses pemeliharaan. Nah, pemanenan ini juga kita biasanya ikan itu kita pelihara, kita puasakan atau namanya pemberokan. Jadi agar biasanya pemanenan itu dilakukan di pagi hari atau di sore hari. Jika Bapak Ibu ingin pemanenannya itu di pagi hari, otomatis sore hari sebelumnya itu sudah tidak boleh diberikan makan. Dan jika misalnya ibu dan bapak mau pemanenannya itu di sore hari, berarti pagi itu sudah tidak boleh diberikan makan lagi. Sortasi sama grading. Nah, sortasi ini kita grading, kita pilih antara yang ikan yang memiliki keseragaman. Jadi kan tidak semua ikan tumbuh dengan seragam. Biasanya itu dia akan mengalami yang namanya bukan gagal ya, tapi proses rebutan makanan yang mengakibatkan ada yang satu tumbuh dengan besar, ada yang satu tumbuh yang tidak tumbuh seperti itu. Jadi kita akan melakukan sortasi atau grading. Dan kemudian setelah semuanya seragam, benih yang akan dijual itu seragam, sehat, itu kita melalui namanya proses pengemasan dan kemudian kita angkut atau proses transportasi. Nah, di mana
Ya namanya pemeliharaan benih kita juga mengenal dengan manajemen pemberian pakan. Jadi kita ketahui bersama bahwa 70% 70 sampai 80% cost terbesar itu ada di pakan ikan. Jadi jika kita tidak memanajemen suatu pakan itu dengan baik, maka proses budidaya itu bisa dikatakan gagal. Tuh, gagal dalam arti analisa usahanya. Jadi kita mengenal manajemen pemberian pakan atau feeding management. Kita akan mengenal feeding time, feeding frequency, feeding schedule, feeding kind, feeding method, sama feeding site. Nah, kalau misalnya yang feeding time, berapa waktu yang kita berikan? Timingnya jam 8, jam 12, atau jam 4 sore. Kalau feeding frekuensi, berapa frekuensi yang kita sering berikan? 3 kali sehari kah, 4 kali sehari kah, atau 2 kali sehari kah? Nah, feeding schedule, kita schedulekan apakah pemberian pakannya itu pagi, siang, sore. Di berarti metodenya apa kita mau pemberian pakan? Secara ad libitum, itu tersedia di alam, biasanya itu merupakan alami, atau feeding frekuensi. Feeding frekuensi itu kita pemberian pakan sesuai dengan bobot tubuh ikan. Biasanya tubuh bobot ikan ini di ikan-ikan yang pemeliharaan untuk indukan. Kalau misalnya feeding at satiation, itu at satiation berarti sepuasnya. Seberapa banyak sepuasnya si ikan makan. Kalau feeding site itu titik-titik. Jadi ikan itu jika Bapak Ibu memberi makannya di satu pojokan selama 3-4 hari di situ aja terus. Nah, biasanya pada timing jam 8, jam 12, jam 4 ikan itu sudah mengumpul gitu di pojokan yang biasanya Bapak sama Ibu selalu berikan. Jadi sebenarnya ikan itu juga memiliki feeling. Nah, ini contoh jadwal pemberian pakan untuk berbagai jenis ukuran pakan. Jadi, kita ketahui bersama bahwa pakan itu tidak semuanya sama ukurannya. Jadi, ada yang tepung, ada yang butiran, pelet juga ada yang peletnya 1, 2, 3, sama 4. Kenapa dipisahkan seperti ini? Karena berdasarkan ukuran mulut si ikan. Jadi, nggak mungkin kan ikan kecil kita kasih makan yang ukurannya lebih besar. Pasti dia keselak atau tidak akan dimakan sedikit pun oleh si ikan tersebut. Jadi biasanya bukan larva, benih yang masih kecil itu biasanya kita berikan tepung. Nah, itu yang lebih mudah dimanfaatkan, dikonsumsi oleh si ikan tersebut. Kemudian setelah besar sedikit kita akan geser ke pelet. Nah, pelet itu biasanya pelet juga ada ukurannya gitu. Jadi ukuran pelet benih sama ukuran pelet untuk indukan itu sangat jauh dari segi ukurannya. Nah, ini tadi sudah saya jelaskan ya sebelumnya. Oke, jadi ini faktor penting dalam menentukan keberhasilan kegiatan pembenihan secara teknis ya. Jadi di mana kegiatan pembenihan itu kan ada yang namanya pemeliharaan induk. Ini sedikit mengulang dari yang sebelumnya. Jadi objeknya tentu induk. Nah, faktor pentingnya ada apa? Biologi reproduksinya, tingkah laku si induknya, nutrisi si induknya, kualitas airnya, sama hormonalnya. Karena ini akan membantu namanya proses pemijahan. Jika faktor-faktor penting ini sudah kita tangkap atau sudah kita kuasain, maka untuk tahap proses pemijahan itu akan lebih mudah. Terus selanjutnya akan melalui proses penetasan telur, di mana faktor penting dari penetasan telur itu ya kualitas air sama kualitas telurnya itu sendiri. Selanjutnya pemeliharaan larva, di mana kualitas larva, pakan alami, sama kualitas airnya. Dan selanjutnya seperti tertera di layar. Jadi untuk meningkatkan produksi dan produktivitas pembenihan, yang pertama ada meningkatkan presentasi induk matang gonad.
meningkatkan frekuensi pemijahan induk, meningkatkan produksi telur, induk betina, meningkatkan derajat pembuahan telur, dan seperti yang tertera di layar ini, itu semuanya upaya tersebut saling bersinergis antara kualitas airnya, nutrisi si indukannya, nutrisi dari si benihnya, seperti itu. Nah, peranan benih dalam aquaculture yaitu benih merupakan komponen input bagi kegiatan pembesaran. Jadi jika ingin menghasilkan ikan untuk yang siap panen dalam bentuk ukuran konsumsi atau untuk indukan kembali, itu harus melalui tahap yang namanya pembenihan, di mana benih yang kita hasilkan itu harus dalam bentuk yang baik, gitu, yang bebas terhadap penyakit, yang tahan terhadap perubahan lingkungan. Kualitas benih sangat menentukan keberhasilan tahap kegiatan selanjutnya. Tentu sama tadi seperti yang larva. Kualitas larva juga sangat menentukan keberhasilan untuk tahap kegiatan selanjutnya. Dan terima kasih. Oke, ini sedikit penjelasan saya tentang larva dan benih. Untuk jika ada pertanyaan yang terkait ikan, terkait penyakit ikan atau proses yang namanya budidaya itu seperti apa, silahkan bertanya. Terus kalau untuk materi esok harinya itu terkait tentang bagaimana kita mempacking atau proses transportasi ikan agar si ikan tersebut sampai dengan selamat sampai dengan selamat di tujuan, di mana biasanya customer yang ingin beli ikannya itu tidak mengalami ikan tidak mengalami kematian seperti itu. Nah, jadi besok itu kita akan menjelaskan tentang proses transportasi ikannya. Jadi kalau yang sama lusa kita akan belajar tentang teknik pakan, apa-apa saja yang dibahas. Nah, jadi kalau yang sekarang silahkan yang ingin bertanya tentang larva, benih, terus misalnya larvanya mengalami kematian atau benihnya mengalami kematian, saya coba bantu untuk menjawab. Oke, terima kasih atas pertanyaannya Bapak Ibu Budi Permana. Pertanyaannya sebagai berikut. Saya memiliki kolam nila sudah setahun lebih ukurannya kurang lebih 15 cm. Dulu beli bibitnya ukuran 5 cm. Kenapa pertumbuhannya sangat lambat ya, Bu? Oh ya, kenapa pertumbuhannya sangat lambat, Bu? Jadi gini Pak, pertama kita analisa dulu, apakah pakan yang Bapak berikan sudah sesuai atau belum? Gitu. Kalau ikan nila biasanya kita harus proteinnya 28-30%. Itu satu. Terus yang kedua, 15 cm, ukurannya 5 cm, berarti sekitar segini ya. Nah, itu apakah pakan yang Bapak beli itu sudah ukurannya sudah sesuai dengan bukaan mulut pakan atau tidak, ukuran mulut ikan atau tidak, seperti itu. Terus yang ketiga tadi itu dari segi pakannya, dari segi kualitas airnya, apakah air yang Bapak ikan yang Bapak pelihara itu sudah nyaman atau tidak, gitu, di wadah yang Bapak pelihara, yang di wadah yang disiapkan, dari segi suhunya, dari segi oksigennya, seperti itu. Kalau misalnya, terus yang keempat adalah pemberian pakan. Jadi kalau misalnya pakan itu yang kita berikan ke ikan harus 3 kali sehari atau 4 kali sehari. Jadi harus rutin di jam 8. Kalau Bapak mau jam 8, jam 8 terus. Kalau jam 12, jam 12, jam 3 bisa terakhir jam 7 malam. Tapi biasanya itu pada umumnya cuma 3 kali sehari. Jam 8, jam 12, ketemu lagi jam 4 sore. Seperti itu.
Jadi kalau misalnya dari faktor pakannya sudah oke, lingkungannya sudah oke, biasanya pertumbuhannya sih lebih cepat gitu. Tapi kalau misalnya pakannya saja uh, terhambat gitu, atau misalnya pakannya itu tidak sesuai dengan ukuran bukaan mulut si ikan, itu juga namanya um, akan mengalami proses keterlambatan dalam pertumbuhannya gitu. Karena kalau misalnya pakannya aja besar dari ukuran mulut si ikan, otomatis ikannya juga tidak bisa memakan pakan tersebut, Pak. Itu. Nah, mungkin yang untuk yang pertumbuhan udah jelas ya, Pak ya. Terus selanjutnya Bapak nanya lagi, kolamnya semen dan ada penutup dari fiber. Apakah sinar matahari memiliki pengaruh? Tentu, Pak. Sangat. Jadi biasanya ikan yang ada di kolam itu dibandingkan dengan ikan yang di kolam outdoor, dibandingkan dengan ikan yang ada di indoor, itu akan mengalami proses perkembangan yang biasanya kalau yang di outdoor lebih cepat, lebih lincah, warnanya juga terlihat lebih cerah dibandingkan dengan ikan yang ada di kolam indoor gitu. Karena kan di kolam outdoor itu kita ada yang namanya tadi saya jelaskan fitoplankton. Nah, fitoplankton itu bisa tumbuh dari apa? Dari sinar matahari gitu. Sama kayak tumbuhan juga, Pak. Jadi akan mengalami namanya proses fotosintesis. Nah, fitoplankton itu dia tuh nanti akan tumbuh uh, dibantu dengan proses yang namanya dibantu dengan sinar matahari. Jadi jika mataharinya ada, maka fitoplanktonnya ada. Otomatis fitoplankton ada, berarti zooplankton ada. Nah, itu akan dimanfaatkan oleh si ikan, gitu. Jadi, pengaruh dari sinar matahari, kalau Bapak tanya berpengaruh atau enggak, ya berpengaruh. Seperti tadi saya jelaskan. Oke, ada lagi? Silahkan bertanya. Oke, Bapak bertanya, Bapak Budi bertanya ya, untuk pemula amannya memulai dari mana, Bu? Dari larva, bibit, atau yang usia berapa? Nih Pak, saya kasih saran ya, semoga bermanfaat. Jadi kalau yang namanya pemula, yang awam, yang nggak tahu tentang, bukan nggak tahu, kurang paham tentang aquaculture, takut mengalami kerugian, serba takut deh pokoknya, itu mending Bapak beli yang namanya benih. Benih Bapak beli yang siap atau yang tahan terhadap penyakit, yang tahan terhadap fluktuasi terhadap lingkungan, kemudian Bapak pelihara. Nah, benih tersebut Bapak pelihara hingga benih yang sudah siap dijual. Itu namanya fase pendederan. Nah, fase pendederan itu hanya memakan waktu 2-3 minggu. Namanya kematian terhadap proses pemeliharaan sangat minim. Pertama. Yang kedua adalah pemberian pakan yang Bapak berikan tidak terlalu besar, seperti itu. Yang ketiga benih yang siap dijualkan juga memiliki tingkat hidup atau SR yang lebih tinggi, seperti itu. Jadi Bapak beli benih yang sudah siap, Bapak dedarkan 2-3 minggu, Bapak jual kembali ke petani yang akan membesarkan si benih tersebut, yaitu fase pembesaran gitu. Lebih menguntungkan mana? Oke, tadi udah jelas ya, Bu. Pak, mulai dari mana? Dari yang namanya fase pendederan aja. Jadi Bapak beli benih, Bapak dedarkan selama 2-3 minggu, kemudian Bapak jual kembali. Jualnya kemana? Jualnya ke petani yang untuk pembesaran. Nah, pembesaran itu bisa dalam ukuran konsumsi atau indukan kembali. Gitu. Dari Ika Wartika, lebih menguntungkan mana secara ekonomi antara
pembibitan sama pendederan. Sama yang tadi saya jelaskan, pendederan tentunya. Kalau pembibitan itu kita akan mengalami yang namanya proses larva, di mana larva tingkat kematiannya sangat tinggi, riskan terhadap yang namanya suatu fluktuasi suhu, dia harus tepat waktu, harus pemberian pakannya harus baik, pemberian makannya harus tepat, seperti itu. Oh, maksudnya pembesaran. Iya, sama pendederan. Makanya tadi saya pilih pendederan. Karena dari segi tingkat hidup si benih itu sendiri, kalau yang namanya pendederan lebih tinggi gitu. Kalau misalnya pembesaran itu sebenarnya tingkat kematian juga rendah. Hanya saja kalau tidak di manajemen pakan yang baik, maka kebutuhan pakan atau cost pakan itu akan meledak, Bu. Gitu. Makanya kita lebih banyak tani itu main di fase pendederan. Gitu. Di mana benih yang hanya 2-3 minggu kita dederkan, kemudian kita jual kembali. Kalau misalnya di pembesaran, sebenarnya benih tersebut sih sudah cukup settle untuk ditebar atau sudah settle untuk dipelihara ke fase pembesaran. Hanya saja kalau tidak dibarengi dengan manajemen pemberian pakan yang baik, maka kos pemberian pakan itu akan meledak di fase pembesaran. Seperti itu. Lagi, Bapak Ibu, baik, terima kasih atas pertanyaannya Ibu Ika. Pertanyaannya, adakah perbedaan harga jual antara benih ikan jantan dan betina? Pertama, dari segi ikan konsumsi sama ikan hias. Kalau ikan konsumsi tidak ada, tapi kalau ikan hias tentu ada. Karena pada sesi yang pertama saya jelaskan bahwa ikan hias jantan itu lebih memiliki harga sama bentuk dan warna yang lebih menarik dibandingkan dengan yang betina. Gitu. Jadi dari segi harga otomatis lebih beda antara ikan jantan sama ikan betina. Ini untuk ikan hias, ya, tidak ada kaitannya dengan ikan konsumsi. Terus, nah, oleh karena itu, mengapa tadi Ibu tanyakan ada istilah jantanisasi? Mengapa proses jantanisasi itu dilakukan? Jantanisasi itu kita akan melakukan seluruh benih atau ikan hias itu kita jantankan, gitu. Dari itu yang namanya rekayasa genetika. Nah, dari rekayasa genetika itu nama proses jantanisasi. Jadi kita semua kita jantankan agar mendapatkan ya itu tadi harga jual yang lebih tinggi, karena itu biasanya terjadi di ikan hias. Gitu. Kenapa? Karena harga nilai cost dari penjualan untuk ikan jantan sama ikan betina di ikan hias itu biasanya berbeda. Mengapa dan biasanya untuk ikan apa saja? Nah, untuk ikan apa saja biasanya ikan hias, contohnya neon tetra, terus sebentar ya, ikan yang jenis platy, diskus, terus jadi ikan-ikan yang memiliki secara untuk morfologi lebih cantik atau memiliki warna yang lebih terang, nah biasanya itu dia lakukan jantanisasi. Oke, itu tadi pertanyaannya saya mencoba jawab ya Pak, Bu. Nah, selanjutnya pertanyaan dari Angga. Selain menggunakan alat pH meter, apakah ada cara untuk bisa mengetahui kualitas air kolam? Nah, kualitas air kolam berarti air kolam itu yang kita lihat kualitasnya itu bukan hanya pH meter, bukan hanya pH. Ada DO, ada TAN, ada nitrit, ada nitrat, gitu.
ada suhunya. Jadi gitu, kalau misalnya selain menggunakan alat pH meter, tentu pasti kita kalau alat pH meter berarti hanya untuk mengukur pH meter, ya, untuk mengukur pH gitu. Nggak bisa untuk parameter kualitas air lainnya gitu. Kalau misalnya ada cara lain, kayaknya memang harus alat ya Pak gitu. Karena sejauh ini kayak kita ngukur suhu pasti kita pakai termometer. Kalau misalnya nggak punya pH meter, tapi kita ingin mengukur pH, biasanya pakai kertas lakmus Pak. Kertas lakmus itu biasanya ada di apotek untuk atau toko pertanian tuh pasti jual juga, namanya kertas, atau toko kimia itu kertas lakmus gitu. Dan penggunaannya atau cara pemakaian juga ada di kotak si kertas lakmus itu. Tapi kalau misalnya kita mau coba DO, kita mau ngetes DO meter, kualitas oksigennya, kita mau tahu nitrat-nitratnya, kayaknya memang harus pakai alat deh Pak. Jadi nggak bisa kita pakai kirologi gitu. Karena pasti nggak akurat. Tapi kalau misalnya suhu mungkin ya kirologi kita bisa lah ya, ini suhu sekian, suhu. Tapi lebih baiknya ya pakai alat. Baik, kalau misalnya kita memang niat sekali Pak untuk yang namanya aquaculture, kita emang harus punya Pak, gitu. Jadi biasanya kalau yang untuk oksigen itu udah gabung tuh antara oksigen atau DO udah sama suhu, berarti kita nggak usah perlu beli suhunya, gitu. Nah biasanya juga pH meter juga berbarengan dengan yang namanya itu suhu. Nah cukup jadi cuman sebenarnya 3 sih Pak yang harus perlu rutin kita cek kualitas airnya itu, yaitu suhu, pH, sama DO-nya. Nah, kalau suhu pH itu bisa barengan dengan pH meter, itu sekitaran harga 175. Ada di toko-toko online, nggak perlu saya sebutkan ya, bisa yang berwarna hijau, berwarna merah, logo-logonya itu bisa Bapak dapat cari di sana. Sekitar 175. Itu untuk pH meter. Nah, pH meter itu tadi saya jelaskan, udah ada suhunya, berarti Bapak nggak usah beli termometer lagi. Terus yang kedua, kalau yang oksigen, itu yang agak mahal Pak, itu sekitar 1,7 juta. Nah, tapi itu harga pada tahun berapa ya? Kalau nggak salah saya lupa. Mungkin nanti bisa Bapak cari cek di online saja, seperti itu. Jadi yang perlu sebenarnya itu ada 3. Kan suhu, pH, sama DO. Itu yang harus kita tidak boleh di perairan itu tidak boleh mengalami fluktuasi. Karena kalau sudah mengalami fluktuasi itu biasanya berdampak pada proses perkembangannya si ikan. Gitu. Kalau nitrat itu contohnya amoniak ya. Nah itu tuh amoniaknya itu biasanya itu cek di akhir. Kalau misalnya pemberian pakannya tidak baik, biasanya amoniaknya tinggi, airnya itu bau gitu. Itu kalau misalnya manajemen pakannya tidak bagus, pergantian airnya tidak baik. Ya 175.000 tambah 1.700.000 taruh segitu lah Pak. Mungkin nggak sampai 2 juta lah mungkin seperti itu. Tapi mungkin lebih baiknya dicek saja kembali. Vendor.